bangin ah Topa na khempeuh zong hong zosak ngiat maw. Pa Mung a khawl ciangin ah ka ho ciangin ah aman thudang hong gen lo in ah bang hong ci, na thunget ngah mahmah ci a, na sep khawl ing hong ci lo in ah, zu dawn ding pen na thunget ngah mahmah cin zu dawn ding ka kisak ciang ka ci ling ziahziah in ah ka lungsim ah om vet kei ci, tua tawh hong dawng e maw. Topa min phat ngiat ing maw. Mi tampi, mite muhna le kei nidang ka lungsim hi le pen ni khat i awp dih nangawn na a kisa velvel hi. Tua ka gen nopna in pen na khempeuh ah mi sawlna zong thupi mah, ei sawlna zong thupi mah, ei kizawhna pen thupi mahmah ka saknate ci a pang nuam hing maw. Tua in pen kizo hi lo hi leng pen inn la ding ci in ah green card nei lo in ah Pa Mung min tawh kila dingin na khempeuh kihih maw. Ahi zongin ah lawmpa pen nasepna khawl ci di, tutungin thei lo a ci hang a tamzaw i theih maw. Tua tengah pen mite mitmuhna hi le pen aw thungena pai in ah, a lawmpa nasep khawl zong hong kici kha inteh, kei zong hi le a ci hi, ahi hang Topan hong kizosak mahmah bang a hiam cih le i thungetna, i ngetna i ngah loh hang Topan a lampi, a lam a dang hong honsak hi cih pen tel cih taka tel in ah, nidanga pen ni khat i awp ding zong pen na kisa mahmah. Tua tungah kei pen thakhat sung bang aw Pa Mung nasepna khawl lai, inn la di hi lai, leitung ci le sa tawh ngaihsun leng pen bel i lungsim pen na mahmah ding. Ahi hang puak, ka puak pen ka vanzang mahmah maw, puak nop mahmah. Aw hi maw, ka thunget ngah ngah ci. Khatvei zek zong kum 20 val zetna hi sungah om sungah pen khatvei bek zong thungetna ngah ciai cia aman khatvei zong hong pulak ngei lo. Tu tunga pen thumvei livei bang na thunget ngah ciai cia hong gen. Ahi hang amah bang hang kikhawm nai lo ahih cianga ken pulpit tungah gen ngam nai lo. Ka gen dia ci leng gen kei hong ciai cianga nungkala kipan hong kikhop ciang ahi hang ken bel kikhawm o ci a kam khat zong sawl nai lo maw. Ahi hang Topan a sep ciang sem ahih ciang kikhop dih zong a thangah ciang hong kikhawm inteh ci-in ah gen lo. Ahi a kikhop hun hunte pen tetti pang ding cih bel nung peka zong Man Khan kiang gen maw, a dang kiang bel ka gen man tam thei khang maw. Tetti pang ding ci, pang pah ve ci. Ahi hang kikhawm lo ahih cianga aman na thunget ngahte a cih pongmaw khanga pang ngam lo e maw. Tun hong kikhop ciang ka lungdamna, Topa hoihna, i thungetna, upna takpi tawh i nget le pen ngah hang cih maw, note tung le Pasian mai-ah a pulak maw. Tun hong kikhop nungkal tu ka hong kikhop ciangin ah ken nidang khawng hi le kikhawm o ci, kikhawm dih kisawl in ah bang ci dinga i pai ma kitawng phot, kisel phot in, biakinn sungah mai nuam lopi a om. Tun pen tua ni a kipan hih thunget antan ka pai a kipan pen kikhawm ding ka tate zong sawl lo, ka pasal zong sawl lo, nasem ding zong sawl lo. Ahi zongin a nasep a khawl hang zong ka lungsim zong na lo, Topan na khempeuh kei a ding gelsa a koih hi. Hih ka tuah thu khempeuh na khempeuh pen mi tungah lungsim nat dih hi lo hi. Topan hih khempeuh ka tuah ding a ka pian a kipan sehsa a nei hi cin Topan tua ni 14, ni 21 ka zawh ni lianin tua khempeuh ka zawh loh khempeuh Topan hong zosak ngiat maw. Topa tung le note tungah teci pang ngiat ing. Tua pen Topa hoihna hi ngiat. Mi tampi takin zong aw inn la dinga tua ci tua ci kei zong a ci e, ahi zong Topan hong sem tun ka inn uh zong Pa Mung green card, Pa Mung min tawh hi lo bang ci le ka ngah lian nai lo hiang, Bawku le Pau Biak min tawh green card nei lo ai nai ti paw tawh hi na. Tun zong Topa lem a sak le tha 10 tha ni 3 ni teng crossing ding maw, na khempeuh Topa lemsak, green card a om lo hang Topa a sep nopte hong seppih maw. Tun zong ka green card uh zong 15 ni interview ding ka innkuan uh a maw, tua zong thunget nong phawk un. Na khempeuh a kikhaktan lampi khempeuh Topa lem a cih ciang bangmah a om lo hangin ah Topa tawh i kizopna a man nak le Topa in ah i lamet lohna na khawn a piang thei lo dih thute nangawn hong piangsak thei. Pa Mung tungah pen khatvei ta zong na thunget ngahte ci kammal pen ken za ngei lo. Kum khat zong a zu dawl lo hun om maw. Tha 3 tha 4 zong a dawl lo hun om. Ahi hang khatvei zong na thunget ngahte ci a kampa pulak ngei lo. Tu tunga thungen ka pai ciangin hong hopih masak penpen in thudang gen lo in ah na thunget ngahteh zu pen daw, ka lungsim ah om kei hong cih ciangin ah, aw kei na nasep khawl nadinga thu ngen lo hi veng ci ken tua a dawng maw. Ahi zong a tua khempeuh zong Topa in ah a khawlna zong Topa a deihna mah om a hong khawlsak maw, bang gen nuam lai kan sia. 401k a mawkna thoh thei. Tua hi ciangah na khempeuh pen Topan ko a ding a sia hong gelsak nuai lo. Ka tuah thute haksatna i tuak a, no a ding zong tua mah hinte, haksatna i tuak a, nopsakna i tuak zongin ah mi hi le pen haksatna i tuak ciang tua hang tua hang hong ci. Ahi zong Topan pen tua khempeuh i tuahna thu khempeuh pen amah tawh kinai nading hong deihna hi zaw ci tunin note mai-ah teci hong pang ing. Tua hang tua hang hi. Ci-in ah khat le khat zong i kitelkhel um om mah, haksa i sakin mi i kimawhsak hun om zaw mah, innkuan sung zongah nang hang ahi ve, tua hang ahi ve i ci hun om mah. Ahi hang Topan tua ni 14, 21 ka zawh ciang a kipanin ka zawh loh thute hong zosak in, aw, na khempeuh Topa nang hang hi ei. Hih khempeuh ka pian ma pek a kipan haksatna nunga, i crusade sunga siapa hong gen pen ka thangah mahmah in, Pasian tawh i kinai tektek vuihpi nung lo cih om lo, tua khempeuh i nawk zawh nading pen Topa kiang, Topa sung bek hi hong cih mah bangin ah, ci le sa tawh nawk zawh ding hi leh i nawk zawh loh ding tampi om. Ahi hang Topa tawh i kizop ciangin ah Topa in ah tua khempeuh mah tawh tha hong guan in ah hong nawk zosak in ah, mihing ngaihsutna tawh hi leh a piang thei lo ding tawh a kibang tampi om ta leh, tu-in in tua khempeuh hong piangsak thei Topa tung le note tungah lungdam hong ko ngiat ing. Tua le Telmung ta zong lamet zan ni, zan hal ni maw, nai 1 le lang dongin ah crossing ding pen senpi lo ding bang maw, ahi zongin ah tua khempeuh Topa in hong senpisak in ah, ko unau pen nong theihna bang uh teci pan ding zong haksa, thunget cial ding zong haksa, thu nong ngetpih tangtang uh, hong cial ta kei le hong zong thu nong ngetpih tangtang hang un ah, tun innte zong a lem hun un ah lut theih maw, tun zong om theih hi ta in ah, nakpi takin lungdam hong ko ngiat ing. Tua le ka gingkat vai uh zong 15 ni ah interview ding maw, tua zong ah Topa in hong ompih ngiat a mate, ko nu ta teng Pa Mung bel nunga ngah hi in ah, tua zong ka ngah ngiat nading uh maw, thungetna hong phawk lai un. A ma kikhak khempeuh Topa in hong honsak hi ci-in note tungah teci hong pang ing. Sawtpi pek pang ding ka cih pen, khak bang cia le din ding haksa ka hih manin ah, Topa tung a lungdam lo hi keng, no tung zong a lungdam lo hi keng, nong thungetpihnate uh a gah hong musak in ah, tun a gah hong losak ding. Bawku kikhawm nai lo, Bawku le Ci Thang, tua zong pen ken sawl se lo, Topa in a lawn hun ciang Pa Mung zong ka sawl uh hi lo maw, amah thangah tak a hong pai le tin ah, tuate zong Topa in a sawl hun ciang, bangbangin en thu i nget hangin amau Topa in a lawn kei le maw, bang khat i amau a tha ngah kei le kikaih thei om lo mate. Ahi hang tua hang, tua hang ci a, eite thukhen ding hi loin thukhen ding pen Topa om hi cih tuni hih teng pan ah teci pang le thungetna hong cial hi ing, ka lungdam. Halleluiah. Lungdam ei maw, tuni in ah i bang a le Pasian maipha zong ahi zah bang i kikhop thei pen Topa in thupha mimal kim hong pia hen ci masa nuam ing ei maw. Tua khit leh a nihna pen kong gen nop ah, no teng khempeuh khat beek zong kikhia lo in ah Pasian a dingin ah mihing thupi hi uh teh cih pen tuni message in hong pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh pen maw, kei bel ka nuntakna sungah ka gen zelzel bangmah in ah dahna zong tuak zel, damlohna zong tuak zel, ahi hang Topan a hoihna tawh ta hong gualzawhpih mate. Hi na tu tungah ka tuakkhak thute zong nunga ka gen bangmah, lawmpa hong dam lo ahih ciangah zato lum, tu tung ciang bel sawt pian maw. Ahi zongin ah Topan cidam hong pia, hih sungah sihna rim kuampi a cih takah a thuap in a gen ding hi leng thuap tampi om e maw. Ahi hang hihte pen bel bangci dinga gen daudau sawm nawn keng in ah, tu nunga zong a dam khit ciangah kei hong kahto se lo ding, nang gen ding. Nu Lun i pau dan leh a na pen in a dam tete ti pang, pang nuam lo in ah kei ka pang a cih dan a maw. Pathian in ah damna ngah aman gen khin ahih teh tu tung bel kei ding lo ding ci a om cip kai ve. Ahi hangin ah Topa in hong tonpih khin, aw, hih ciang dong ci in ah a nuam lo hi peuhmah lo maw. Ahi zong tuni pen ka din loh phamawh den a ka thugen in bang hiam cih leh, i note khat beek pen a thupi lo om kei uh teh kong cihna in bang hiam cih leh, ken ka haksatna tuak ciang zong kei kia ka tuak ahih ciangah maw, bangci ding ahi a, i lemtang hun ciangah zong kei le Pasian kizom ziau ding in ah man ziau a ci nu ka hi ve maw, khat veivei teh haksa sa e. Hih dan pulpit tung khawng a thugen ding pen ken hamsa sa. Den a Nu Lun gen dan mah ah i genkhiat khit teh ze-etna hong lut kik, do zo kik in ah nang zo kik kei le hang ei kituak kik e. Tua pen ka phulkhak zawh tun pen kum tam nai lo maw. Tua pen ka ngaihsutsut ciangah pen i tua ci tawh om sawm lele, innkuanpih pan gen khin ahih teh Topa lungkim o ci khawng ah maw ka lungsim ah om. Ahi hang tu tungah pen gen kheh lo phamawh. Nungkal sung, nungkal hi kei, tukal cih dih maw. Tukal sung in ah thu tampi ka inn sungah hong tung in ah tampi tak thu kilumlet in, hihte ka kikoh laitakin ah ken ka mitkha mu e maw. Ahi thei vet nawn lo ding lampi pi zong mu, mu bek lo tuak khat a, bang a leh za khat a maw, mu kha, za kha hi khin ta ei ciangah pen lungsim kitam zahan a ka thunget ciangah bang mu ka hiam cih leh pen, i a piang thei lo nate a pian thei lo hun laitak a piangsak thei Pasian pen ka Pasian hi lo hiam? Amen. Tua in ah tampi tha hong pia in ah ka tanu aw, nungah ka gengen bangmah hi lel maw. A bang hangah lungkia thanem in ah om na hiam? Na Pasian ka hih lam hong tel lo na hiam maw? Cihte pawl mah ka za kik a, tua khit ciang bang mu ka hiam cih leh pen, tua question pi pen maw, den a kong gen pen, i Topa hih thu a kilumlet taktak le bel na mi siangthote mai le na biakbuk siangtho ah ding ding hing, genkhia ding hing Topa aw, ci-in ka khitui hong luang keuhkeuh e maw. Tua tawh in ah ka thu ka get to le Topa in hong pia takpi ahih ciang kong gen loh phamawh maw. No na bangci ding a, i Pasian mai-ah a gen hing maw, Pasian mai-ah a gen ka hih ciangah tua pan bang phi ngah ka hiam cih leh, aw, biakinn ah kikhawm a mimal kimte Topa in ah a bang a le it mahmah maw. No teng i zakkhiat dingah ka gen loh phamawh a Topa in ah hong bawl hi lo maw. Topa hoihna hih dan genkhiat dingah a ngai dingah bangci dingah le Pasian thungah thalakna khatpeuh a om kha a le zong mate, tua dan dingah Topa in mimal kim pen hong it mahmah hi ci-in ah masa phit in ah hong gen nuam ing maw. Ciangah tukal a ka tuakkhak thu pen bang hiam cih leh, U Thian pen dam lo. A dam lo khit pen i theih bangmah May kha 20 ni a kipan a khawl ahi ve maw. Tua ahih ciangah bangbang hi leh kha 8 kha 20 ni kha 3 cing khin e maw. Ahih ciangah company sungah pen bel short term pen a bei ahi ve. Ahih ciangah FML ka siauhnate khempeuh ah zong short term a kici in tua a bei hi ta. Ahih ciangah long term pen bangbang ahi zong i lut hong kul ding. Ahih ciangah pen hih long term i khiatna pen bang hiam cih zong ken thei lo. Nata si yoga nei ahih ciangah na sem zo nawn lo dingte zong long term kici ci maw. Tua khit ciang company in zong long term pen benefit bangzah hong pia to lai ding cihte zong ken thei lo. Thei lo ahi hanga pen zato tawh kizom, tua khit ciangin ah Chicago tawh kizom ci uh ni, Chicago zum pen FML zumpi pen maw. Tua tawh kizom lel i ciangah pen a masa a tukum kipat a hi lo, ningkum hong nat a, tua teng mah tawh kizopna tawh vai pen hong lem toto le laite cin a mun muang om om kha e. Tua le hih August 22, 20 ah kha 3 cing khin ahih ciangah bangbang ngai zong ka thu pen themthem na kiluai dan ahi ve. Ahi hanga pen ko tuate la thei lo, tua teng tawh 24 ni FML zum pa hopih maw, ka hopih uh ciangah amau in a bel tu kha a nong bawl uh, tua teng khempeuh pen kha 8 kha 12 ni in a na company uh a maw, va zasak kik khin hi ung, amau lam panin ah thu hong lehkhak kik nai kei hong ci. Tua teng tua pen khawl ci ziau ni tua le tukal. Tua nipi khuavak ni pen mah holiday maw. Tua i ciangah Tuesday ni ciangah pen ken zong pau thei khat tawh va pai. Va pai in bang hanga ci le khat hong en pak ngei nung tua ma deuh nungkal sawn a. Tukal ci le nungkal ni 4 ni ahia, ni 5 ni ahia khat ah ka lungsim ah hong ki bang ha le hong suak lua e. Appointment va pai in ah ka pa uh pen oxycodone a cih tua a banga a kaikhe piauh si a pinsa pen bel tua pen bel nai 12 te tanglang a nek loh a phamawh lai ve maw. Tua ahih ciangah tua pen refill hong bei le pen bel a dang a thahat zaw om lo ahih ciangah a tang a bei ma sia refill ka ngetnget uh ahi ve. Ina tua pen bang dan tenga le naute sang hon tawh huai tai in zong laikhak man lo maw. Tua teng tawh a refill pen ken ngen thei lo ka hih ciangah tua ni ka lungsim hong suak lua e. Bang bang hi leh pau thei ta leng pau thei ta ngei leng call ding bang ci ding ci kei ka lungsim hong suak ahih ciang ken zong a family siamah nu call pharmacy ah tua ni pen Sarah Khai appointment ahi ve. Tua Sarah Khai appointment man in ah zatui tho ka pai lam a, a pharmacy ka mitsuan kawm in a phone call. Tua le nurse nu nong sang, tua ciangah ken zong ka gen theih bangah kei pen ka ut pen refill hi, oxycodone refill ding ka lawmpa ci. A muai ni tet ka ret teng gen, tua khit ciangah bang ahi a, na siamah na dauh tha ci tua teng gen, tua khit ciang okay hi hong pick up nung maw ci. Tua tawh pharmacy va tung ka tun khit ciangah naute i zatui teng pen man khin maw, man siang khin ta, tua ciang ken zong ka lawmpa i kat lak in ah, hi zong ka lawmpa hi zatui deih ing tua ci hi den a in ah, hi ah nurse te tawh kiho khin ing ci. Aw hi maw ci a et a le na om nai lo, hong khang nai lo. Tua ciangah tua ni pen siamah nu tua pharmacy a siamah nu pen thusiam ei maw. Hong thusiam in ah iPad hong la in ah interview dan a deih hia ci deih ci. Tua le na siavuan nu ho ni maw ci, ka siavuan nu direct hong hosak. Tua ciangah ka siavuan nu na bang le bang tu ni dal thangah man ding hiam, nai 1 le lang kimu nuam hang ci. Tua ciang ken zong tua nai ka et le 12 hi khin maw. Tua ciangah kingah ei kimu ding ci, zato om suak amau pa ta pen a pua pan hong ngak ci le. Tua teng pan a ko kimu ci ziau ni, tua pan a ko bang gen ci le siamah nu tawh kiho in ah i tu kha maw, bang a bang tan khawl nuam lai na hiam, koi ci na hiam, a ci ni teng hong dong in ah maw, tua ka kigen uh ciangah pen kha 9 kha 15 ni dong khawl nading lai hong pusuak thei ci ziau ni maw. Tua teng tawh ko ciah in tun tua kong gen tu kal Tuesday ni ciangah pen huak va pai. DC a company ah va pai in ah ka lak vua le kingah nawn lo hong ci maw. Kingah nawn kei, bangbang hi ta le amah pen expire khin ta. Short term expire khin ta hi, bangbang hi zong ngah lo ci. Phul teitei, benefit a expire hang ken phamawh sa keng. Ka lawmpa i nasep pen a bangci expire thei a hiam. Ka lawmpa pen a op mawkmawk hi lo, nat cih tak a na a op. Tua khit ciangah a bangci hi ci zah ta, bang a le result le hi lo in ah fire maw. Fire theihna dingin ah bang thu om ding hiam ci tua ciangah amau in ah bangbang hi le Gmail tawh kizom dingin ah Gmail ah a vekin hong khak ning ci. Ahi hang ken tua dan tua dan ci tampi thu hong om ci zo ni ei, tua ciangah pen ci bang ling ziahziah. A pa lau ha, West Des Moines a kua appointment a, David ha appointment va pai. A kei kia, koici song phiat ding ka lungkham, hih thu khempeuh ka lawmpa kiang gen ding ci leng bel ama a buai ta ding hi mai. A hiang a la bangmah phatuam lo ding ci. Tua teng tawh kei zong a manager, HR lai ve maw ka lutna uh. HR nu kiangah bangbang ahi zongin a thu hong kiciansak in. Tua le ka lawmpa pen no fire taktak ta maw. DC a loh ta mah hi nawn lo cih pen teacher hiam ci. A nauh song a dong ta kai ve. Tua ciangah a manin a pen hong nuihsan in a tua dan zong hi ngai kei. A hiang tua dan a dih pe hi lo maw hong ci. A laisai tua dan pen piang lo ding, ko doctor sai hong om hi ven. Bangci tun ka lawmpa dam khin hi lo maw. A bang hang a no koici dan a hi ci hong hi thei ding ci. Tua le laidal khat hong phin maw. Hih pen siavuan nu kiang va paipih unla, siavuan nu kiang pan chetchin hih a hong pia kik vo hong ci. Tua ciang ko zong va tai, va phihsak, va tung kik. Ka va tun kik uh cianga pen bang hong ci hiam cih leh, ei, hih lai munah pen rush at banga, rush at needed kici ahi ve. A kisam le ka lawmpa pen sem thei ahi hang a kisam le khawl ding maw. Tua dingin a na yu pakpak ding. Sep citak sem in a hi ci a paisuak ding hi lo. A tawlte hi ci a hu khong sang phot ding, khawl ding, tua dan ding cih dan khat a, tua mal thum i khiatna pen na om dan ahi ve. A tu pen a HR nu in a no hong ci leuleu, hih dan ahi le piang thei lo, hih sa na pen nan ding ci mawk ahi ve. Nan i khiatna bel ken zong thei lo maw. Mangten nan a cih khit nungsang a le bel a gen uh teh 100% sem zo a cih pen a deih ahi ta ahi ve. Lo uh a cang piat chet 1% zong deih lo ci. A laisai a mawk ci. Tua hi le va pai kik nung maw, siavuante kiang gen dingin a, nan hi limlim le ka lawmpa a lo phiu lo ahi na ci leuleu. Tua cianga HR nu in a, he, hi ma hei hong ci hong nuihsan e. Tua le ci khauh thumna ding hi ta ai cianga ko zong ka paipih pen la invite mah na nei ci ni maw, ko a tua tu nai 2 bang sawt ta ai cianga. Tua le tuni pen ko hong pai zong nawn kei leng zingsangte hong puak leng e bang a ci dia ka ci uh le it's okay hong ci e. Tuni ai zong zingte hi zong okay hei hong ci. A tua teng tua pusuak in a ka kithuahpih pen in bel Timken bel um nawn khang hong ci na, HR nu bel piang nawn kei hong ci. Dena tua mal thum kong gen pen maw, tua teng siavuan nun a at sese pen amah a dinga khain lona tetti hi ta lo maw hong ci. Amau 100% sem zo dide ina en themkhat tua dan paubanna om suak aih cianga maw, zato lam elo a gam mani lamte in e, i a dingin a thauhkhansa a bawl ahi ta, hi ta ve hong ci. Ai, phamawh kei, bangbang ahi zong hanciam ni, zato hong paipih kik o ci. Zato pai. Tua ciang siamah nu tawh kimu thei lo hi zaw, nurse tua gen. Amau in a hi pen tua ci, tua ci, sisa hi khin ven ci. Ko hi tawh ngah lo nasep hong fire ding hi ta. Hi lai-a nan nong hihsak kei le piang lo ding ci. Ken tua ciangciang a nan khiatna thei nai lo e. Tua le a laidal hong lai na nan hong ci. A vek a phiat si tawh phiat a at teng. Tua hi ciang hong pia leuleu. Tua ciang a ka tonpih ka lawm in a, hi ci pen hong um ken teh ko le ko ka phiat uh hong sak ha in cin maw. Siavuante i hong bawlsak ahi lam bang lo khat hong ciaptehsak un ci. Tua ciang a ka siavuan ka doctor nu in a pen a min maw, a first name le a last name Saing Thu. Tua ciang a kei zong ngaihsun. Hih pen nang a ding la hun om nawn lo ai te fek tawh mate zato ten khaksak ni in a, zingte pen ka lawmpa kuan ding night 3 maw, September ni 3 ni kuan ding ai ciang in a, i bangbang hi leh tua a laidal puasak ni ci. Tua pan a ken zong nurse nu kiang nong hehpihna hi a, a fek nambat hi hi nong khaksak thei dia ci. Tua ciang aman zong okay ci na, mek tu ku in a ko mu zin tua cia in a, aman hong khaksak. Tua teng pen nitak nai 4, nitak nai 4 kim khawng a Gmail hong khak leuleu HR in maw. Tua Gmail i khiatna bel fire taktak cihna lai hi maw. In a tua pen ko la thei lo. Ahi hangin a pen wei ci amah a HR a, a tunu i min i thei aih ciang a maw, tua Gmail hong lut aih ciang a Elizabeth cih pen bel amah a lian mahmah nu ci leh tua i min zong na om daudau aih ciang a ka laisai ci na, a bang ci ding a thu hoih hi ding um pong e. Ahi hang a khiatna bel thei lo. Tua teng tawh ka om vua le nai 5 kim ciang phone khat hong lut maw. Tua pen den ha tawm ci khat hong zit pak leng a tua kalma pharmacy ka pai a family siamah nu tawh ka kiho a, ka lawmpa kimu ci hi veng maw, nai 1 le lang tua a siamah nu ten khat hong ci ahi ve. No pen ci i bang ha leh na khawl lo, benefit le hi lo in a policy khat cih dan khat maw. Tua dan khat i khansa thei khuan om pen na thei uh hia hong ci. Tua ciangah ko bangmah thei vet lo ci. Tua le aw ci ziau. Tua ciangah amah pen dente doctor hong tung ding maw ci-in a pusuak sawm e. A pusuak ta ding. Tua ciang ken zong hi kei ei, dena nong thugen pen bang a hiam? Good news maw? Good news ahih leh ken thei nuam lua, koi lai-ah dong ding ka hia? Ko a dingin a thu hoih maw ka ci a le, lungkham kei o maw, ko hong hihsak ding, na ngah ding uh a le phone hong call ding hong ci. A tua pen ahi ve, tua Tuesday nitak nai 5 phone hong lut lian. Ina kei pen tua nu, tua nu hing, no hong huh dinga a om hi ing ina kimu thei ding hia hong ci sausau e. Tua ciangah ka laisai hi maw, tua ahih leh bel ko tu laitak haksa peuhmah ung ina lungdam lua ung ei ci. Bangteng kong huh thei ding om ci, a ciana phit hong dong. Tua ciangah Mary Kay zum lam pan hi na maw. Tua ciangah ken zong gen a, ka lawmpa tawh kisai pen bel a vek a nong huhna kisam nung. Tua khit ciang ken ta nga nei, ka ta nga tawh kisai zong amau hong ci e, zatui thohsak ding khong ahi zong, zato paipih di ciahpih ding khong ahi zong, tuate zong kingah cih khong hong se to e, hong gen to. Aman a kingah teng hong gen ahih ciang ken bel lungdam lua, ka tate teng tawh nak buai kaih teh a laisai kisam lua ci. Tua ciangah aman ina, e maw, na theihkhol dinga kong gen ding pen, na lawmpa tawh kisai pen bel kei a dik ka nasep lian pen le ka sep pen ding thu hi in cin, a dangte bel a ci ni zah en ni aw hong ci. Tua hi le nang bang hun nih hong mu nuam na hia? Kal khat a bel no a di ni nih maw a hun hong pia zo ding hing ci. Tua ciangah ka laisai tua dan ahih le bel zingte mahmah hong mu nuam lua ing, zingsang ina ci. Tuate aw le ci, zingsang nai 10 kiciam. Ci to ni, tua pen ni nih ni ka piah tana tua teng hong piang. Tua khit ciangah ni thum ni hong tung to. Tun bang a lot bang ngah liang keng maw, ahi zongin a suak kei ahih ciangah kong gen hi maw. Ina, bang ci ding ahi a, ka mangngilh khong a om lai le bel hong behlaplap toto ning maw, mailam ah hi ina. Tu le ni thum ni hong tung, ni thum ni hong tun ciangah pen ka lungbuai lua ta maw, bang ci ding ahi lo, tua ni nih nitak mate Kim, Kim te zong lai kikhak hi veng aw, Kim nu tawh. Ni nih ni hiam khat hi ding, ni thum ni, ni nih ni, ni nih nitak ahi a bang khat a lai kikhak ina, ni thum ni ciang pen bel siamah nu tawh kimu ding ci hi ta ci le maw. Tua pen siamah nu tawh ka kimuh ma deuh uh a, bang ci ding i hi a, US Bank pana phone hong pai maw. Phone hong pai ina no pen na bill uh pen tua kha giat kha pen zong pen bel i hong tung khin hi, a hiang cing lo ahih ciangin a koici koici ding ci. Tadin thu pen hong tung ziazia ka kan zawh lo thu ci ziau ni maw. US Bank ka va pai hanga pen ko i ngah di check pen US Bank ah hiah na tung lo. Ahi cianga mortgage yumpi ci na tua zong US Bank mah na hi veve maw. A tuapi la huah state dangpi na hi, en a koici kan ding la thei lo. Tua khit cianga Polk County va pai leng la khak khin hong ci, ci dan teng hi na buai lua e, ina ka cih nading zong thei lo, tua ka om om laitak ci le tua ni thum ni zing cianga pen tua ten hong hopih ina ka sum uh tung khin. Ina ahi zong ina a kisam lai teng pen tun kha kua kha hi ta ahih cianga maw. Kha kua kha a ding teng tawh hi ci i gawm ciang ina pen total a bangzah om. Tua khit ciang no bangzah i credit a lut khin bangzah pia lai ding cih teng hong sin piah sitset maw. Tua teng tawh tua thu lamdang khat za. Tua khit ciangin a nai 10 te siamah nu hong tung, siamah nun ka lawmpa i zatui pen a dam loh ni a kipan a dawn toh teng record hong la khin. Tua khit ciang a meima datman hong, datman zaih ci, datpong hong zaih. Tua khit ciang a dena kong gen zato le hi zat, company ka kileh ziahziah a ka lai teng pen ken a bang a le kem sitset e maw. Kem sitset kai ciang ken tua teng lak, a man tua teng khat khit khat datpong zaih. Tua khit teh hih tuap tawh kisai, tua khit ciang na long tawh kisai, khuaisei, tua khit ciang ka family siavuan, tua khit ciang infection siavuan, tua teng khempeuh i information khempeuh zong hong laksak. Tua khit ciang ina ken ka thu ka la teng gen ina tua pan bel kei them khat bel bang a le ko e maw amah kiangah. Siamah aw, kei USA ka tun uh a kipan ka ankuang pen hi disease hi. Hi disease a na sem a ka lawmpa kum kua bang cing ina ko hi tawh a nungta hi ina. Tu ina ka dam lohna uh tawh hang ina bang hang ina hi dan thu pen a piat ina thu hong gen thei hiam? Lamdang sa lua ing, hong huh in ci tua teng ken gen e maw. Tua ciang a man na lungkham kei aw maw, ken tua a kisam teng hua siavuan khempeuh tua kei na kizom ding. Tua khit ciang ina nasepna zong ken na ho ding ina. Tun tu kal pen ni thum ni tu ni kimu i te nih vei kimu thei i ai maw, tua i te bang ni kong pai dia ci. Tua ciang ken zong ngaihsun ina nang tu ni buai di zing te zong hi ai te ni nga ni hong pai ve ci. Tua ciang ni nga ni nai 9 le langa kiciam leuleu maw. Tua teng tua amah ciah ci ni ei. Ken tua khit ciang hi ta ai ve, tua khit ciang ka thu ka la la bangmah kitel lo ina tua pen na ka sak semsem na a dang hi lo. Tua dena kong gen tua ni nih ni amah tawh ka kiho thei ma deuh lian a Gmail hong lut maw. Tua Gmail pen kei upmawh a pen senpi hi ding um e, amah nan khin aih cianga maw, laidal sunga nan kicik hi ni aih cianga lem ding cihna ken lam etna lianpi nei kaih cianga kei lungdam lua e, tua pen ni thum ni zing cianga siamah nu ka lak a, a et a le, okay, na sep khol ta hong ci, na sem khol ta di zi a lo tama hi nawn lo maw, fire na lai ci a la, tuate bel ka tha zaw lua ina bangbang hi ta le, ka gen nopna ina i tuahkhak thute pen a hamsa lo hi vet lo maw, haksa lo peuhmah ina tuak citak mah tuak ahi hang ina ken a nat a kipan ka kikhona kammal teng mah ka sung hong suak kik ina maw. Thu ngen nitak nai, nitak lam ciangah amah pen huai tai dawn a pai. Tua le kei Sarah Khai hi lo Daniel Luppi ina. Tawlawta ka ihmut hong suak ina, ihmut sawm lian le, e, cina ka phone ka et le, tua 2021 kuma Topa hong piak la khat pheksa hong suak to lian e. Ka se pian lian mai ve. Tua ciangah, oi, Topa hong hopihna hi cin pheksa tho lian. Paisu khup din, tua la hong thu ngen a, ka khitui luang ziahziah ina. Ka thu pen hi cici khat zong om nai lo dena kong gen a kician penpen banga fire na lai hi bek e maw. Tua hi ciangah Topa lungdam lua ing hong cisak thei ei. Halleluiah. Topa in lungdam lua ing hong cisak thei ina. Lungdam ko ziahziah, ko ziahziah ina. Bang ci ding i hia? Ka khitui hong luan citak hong luang e. Ka lungdam ci, a bang lungdam, i dinmun la lungdam nading om lo. A man mah ka hiak hong ci a hiang ina pen khahsuah nuam lo. Ka thungetna ka feeling pen khahsuah nuam lo. Ina ka la pen hong man, hong kik, ngai kik thum vei bang ka lumlet ciangah pen patate hong tung ci mai hiau ni. Tua ciangah pen lawmten inn tung inn nuai hong zong, kei pen cim khiukheu om kaih ciang hong thei lo, huai ta in khauh nih hong zonte lupna ngei a hong mu. Tua ciangah ken zong amau bel a pa ta hong en in hong hopih mel lo ina, nu, nu hong ci kei ina, om hithiat hi phot o ci tua khit teh. Tua teng tawh ni thum ni pen hong man to, ka phawk dandan a hong gen to leng hong man to ina. Tua le ka lung hong dam lua ina Topa in ci e, tua ka thungetna sungah bang hong piang hiam ci le dena ka gen. A piang theih lohnate, a pian theih loh hun laitak mah a, a piangsak thei ka Pasian hi lo na hiam? Ka tuakkhak thu khempeuh nang theih loh khat zong om lo. A piangna khempeuh tungah lungkim ing cih ngiat tawh ka khitui hong pulh ziahziah maw. Tua khit ciangah hih ka tuakkhak thu zong Topa nang phal maw, nu ei, nang phal zenzen maw, hamsa sa tak i ngei Topa. A bang hang hi ci phal, nang a bang sem nuam ci. Topa na lampi hau luai cianga, Topa nang bang lampi tawh hong sem di, kei tun cimawh ta maw, Topa kei cimawh ta, ka aku ding khat zong om nawn lo, ka hih theih zah ka hanciam hi khin ta. A phi hi ci hong piang. Tua hi ciangin ah, nang sepna bek ai maw, Topa nang sepna bek ai maw, cin tua la tawh ki-apsak keuh keuh in ah tua laitak ka mitkha sungah tua hiah kong din ding teng ka mitkha mu khin e maw. Mu khin. Hih thu pen hong kilumlet a hi leh bel hih lai mun tektek ah Topa minthanna pulak ding ci-in ah tua ni ka kamciam hi. Halleluiah. Tua pen tun bang thu hong piang hiam cih leh kan to ziau ni maw, Friday ni hong tung. Friday ni Mother's Day ni ci pak ni, tua ni ciangin ah pen US Bank mah tawh ka na kiho uh a, ka inn man khempeuh a vek a vai siang thei maw. Tu kha a ding dong vai siang thei. Tua khit ciangin ah ni nga ni hong tung, ni nga ni hong tun ciangah siamah nu tawh hi lo, ni li ni nitak ciang hi zaw ei. Sun ciangah message hong lut leuleu Gmail pan, Elizabeth kiang pan mah ah tua HR a khak tawh, U Cian kiang hong khak tawh a vek a, amau a koi teng a send cih pen Gmail a kimu khin ci leh maw, tua teng tawh a vek a hong kimusak in ah, September ni 8 ni Monday ni maw, U Cian ama hun mah a, ama nasepna mun tektek a sem kik dingin a hong pai ho ci ei. Halleluiah. Hai aw, tua ei maw, lungdam lua ing ka cih ciangin a thupha ka sante a lungdam bek hi keng maw, haksatna zong tampi tuak ing. Ahi hangin ah i bel Jesu khephung a bel in ah Pasian muan citak mah muang in ah kisurrender lel ni i lungsim. I lungsim mahmah kiniamkhiat in Topa maipha zong leng i tavuante Topan baihsa lua hi lo maw. Maw, mihing lam pan phisin zo nawn keng. Ahi zongin ah tua ka siamah nu in na hi hi dih hi ve. Gmail hong lut, tua ciang a pan en no. Zoom pan phung pai leleu ci. Aw, tua 11 kim khawng hi ding hi ei. Nau ka khak khit ua ka nupa inn tung puan lai-a om in ah tua le kei sang pan phung hong pai e. Sang pan phung hong pai in ah, tam peuhmah ci ziau ni maw, sanga ten zong nunglam ah kong gen dan mah a thu tampi tak tawh hong hopih in ah, di maw nang a dingin ah ko na buai mahmah hi ung. A hun zui in ah policy pen hi za om hi khat a teacher khit ciang khat ka hopih khit ciang a kitel khit ciang hong ho kik zel ning cih teng tawh i tua sang in a siamah nu tawh saka pian tawh zong nakpi tak ka kiho a ka khitui zong luang ziahziah, tua bel lungdamna hi ta maw, ka lungdam luai ciang a ka lungdamna thu ka gente ka khitui bang tak liang in ah tua teng ka man khit lian le U Cian hong lut in ah en o Gmail hong tung leuleu ci tua ciang ken zong en in ah tua teng copy in a translate phei, ka translate phei a le pen tua kong gen dan maw, tanin la nit September ni 8 ni in ah, nasep kuan ding na hun mah 3 PM ci a ki-at e. Tua ciang a U Cian kiangah, ka translate le la tua na ci ve e, a takpi ai tam maw bel thei khang maw, zingsangte sianu hong paite bel kithei lo dia ci. Tua le U Cian in aw hi maw ci. He, a yang a man dik maw thei lo hi maw ka nupa tua ka kicihcih le le phung hong ing leuleu. Tua ciang ka inna hong huh nu na hi e. Dal good news om ei ci, tua ciang a tua nun ama kudai in a hong gen maw, nang nasep nei ta, nasepna senpi hi. Nipi khua ni te nang kuan thei ding hi ta teh ci. Tua ciang a vai hong lungdam lua, tua le ni nga ni hong tung to ci ni maw, tu non Friday ni. Tua ciang a pen Tena ka gen ka invite teng vai siang ai ciang a bank a va pai in a, check khong ka koihsa teng va la to maw. Va la to tua teng tua ni nga ni pen bel buai pian ahi zong in a ka gen dom in a hih vai khempeuh pen i theih loh thu na leng dong mate bang tuak ding ka hia bang ci ding ci i theih lohna mun ta leng dong a Pasian in a hong theihsak maw. I mailam dingte Topa in a hong ngelkholsak sitset a mate i bang ci ding a tavuan hong laksak maw. Tua in tua Topa Pasian in a minthanna le pahtawina uhzawhna tang tawntung ta hen ci-in a hih lai mun pan Topa credit pia ngiat ing ei. Le hih ka thunget laitak a Topa i hong thapiakna la bel om maw. A hiang leri nai kei ung in a Topa in a kul a sak le ci se ding hi a ka lungsim zong hong suak le hong suak hun hun ciang i bel sa ziazia di ci bel om maw. Amen. Lungdam ei le. Kei a bel thuzaksakna lamah mate a manlang sim khat in hong hih ning in ah, i lawp mahmah mate pawlpi ni neih ding in ah biakinn i lunggulh mate tua tawh kizui in ah, building committee lam panin ah kong zaksak ding un ah, hih kong zaksak ma deuh in ah mate nunga hih leh hih tua biakinn i zon nunga i et ngeingai tawh kizopna le i crusade tawh kipanna bang hih bang mupak ka hiam cih leh crusade i neih i a manphatna lawp mahmahna tawh pah lian mate zo leng cih teng i gengen hi in ah tua mun ah, biakinn tua i et pen Topa in a ding a lem i sak leh zong hong kipat cil nading in ah, lawm hi Pa Lawm Lian tawh kei tawh siapa tawh tukhawm in ah, biakinn vai ka kiho laitak in ah pah lian ci ven siapa in ah pah lian ci a i te pai ni in biakinn en ni ci in ah i crusade a tawh ki in ah tua ta ka pai uh ciangin ah Topa in ah mate amah i hoih a sakna zong om hi thei ding in ah tua i et ngeingai pen ka va paina lian uh pen lem lo ahi hangin ah tua a ki-en pen Topa in lem a sak leh mate in ah i cih dan mah in Pasian a ding in ah, ei zong i hih theih ta dan in ah mate zo leng bang hi lo in ah ding pah lian in ah Topa i hong hih hong piang nop om leh zong mate i action ci ni in ah ei i sepkhiatna tungah hong piang ding in ah, ci ni in ah tua tungtawn in ah ka na kipat uh a. Tua ciang a tungto hi in ah Topa in lem a sak leh zong tua biakinn zong ei a zong hi thei mate. In ah tua ahih manin ah, building i neih ding ciangin ah fund tampi kisam maw, tua ahih manin ah, nunga kong zaksak sa hi, mate i vekpi in ah pawlpi mimal hi building fund i gen ciangin ah, a committee te a hi lo mate pawlpi mimal a ahih manin ah mate pawlpi hi ZCC pawlpi a ahih manin ah i vekpi in ah hanciam ding hi hang cih tua le tua hong tung ding 27 ni pen, fund zonna mate biakinn lei zawh nading fund zonna kinei ding in ah tua mun ah, ko hi committee lam panin sehna ka nei uh a, hi lamah an ahi zongin mate bang ahi zongin a tuamtuam zuak ding ka na gel uh a an pen, tua mun ah an zuak nading ahi zongin a fund zonna an zuak nading pen, ko hi committee lam pan a an pen huan tawm bang tawm kul lo ding ko a senten a na koih ding in ah tua mun ah an hong zuakpih ding ahi zongin ah security ding kisam ahih manin cih dan in ah ka hih uh a, ka agenda hong sim nawn kei ning in ah tua tak ah ko i kong seh uh hi maw. Muanna tawh le lawp mahmahna tawh no lam panin zong hong kipia hi ding lametna tawh ka na seh uh in ah agenda khatna, a tua a nuai ah ka na sehna uh bang hiam cih leh, singgah zuak ding, tua takte tui a chui cih teng zuak ding ci in ah, tua lam ah, hih singgah zuakna lam ah hong na khat ding hong makaih ding ci ni maw. Tua lam ah ka na seh uh hi a, na khawl pak uh. An lam ah hi zaw, an lam ah pen tua lam ah hong hihpih ding in ah Nu Hung Pui mate hi a, tua tak ciangin ah Nu Lun San, Nu Niang, Nu Mawi ci in ah amau teng in ah hong makaih ding in ah an lam hong zuakpih ding ci in, tua tak ciangin ah singgah zong kigen in ah singgah lam ah, Dim Lek tawh Nu Lun Nu, tuate Pa Kim maw, tua teng pen muan mahmahna tawh mate Pasian a ding in ah hong kisia hi ci tua hi in ah, tuate security hong sepsak ding in ah, Pa Piang maw, ya, Pa Piang tawh Pa Ngo tawh Pa Gel Thang tua teng, hong kisia hi ci tua teng hong na khat ning in ah, tua takte hih mun ah, Hih pen a ni man, a nai mahmah ta in ah, ahih manin ah tua mun ah kisap a om leh kei pen kileh kawikawi ding in ah nin, tua bang hi zong a pen a tawm ding a, a mansa a om hi in ah, huh ding a om leh zong mate, tua tak ah kei hong na khat hong gen thei hi uh teh ci in ah, tuni hih a kong gen sam teng pen hih a building committee lam ah kei makai in ah hih a lai-at pen hih a U Tung in ah, aman nang hong hih in ci in ah, tua mate, amah hih a hong zaksak ding teng pen hong zasak suk hi pak ing in ah, tua teng maw, tam bel tam ditdiat ahi zongin ah tomkim cing tua teng hong zasak hi ning in ah, Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Kei kong gen nop pen maw, thunget cialna hi in ah maw. In ah tua kong thunget cialna kong gen nop in ah, Mawinu i a upa maw, a u penpa uh, tukal ni 3 ni in ah mawtaw, cycle tawh, amah cycle tawh hi in ah, mawtaw in taih kha maw, mawtaw in phu kha ahih ciang a, a mit tawh a dek lam maw, a khe tawh piatana om, liamna, baina om maw, hi in ah zato lum in ah, in ah zani khatvei ni teng bel kipekpek ci in ah, a yang tun a kipek bel dai zaw deuh ci in ah, tui duh ci in ah, a yang siavuanten pen tui pia ngam lo maw. Tua ahih ciangin ah a dam mengmeng nangin ah maw, tua Topa kiangah thungetna hong phawksak le uh ci, den ciah a uam thungetna ah, ahi zongin ah, ahi zong thungetna hong phawksak un, a uam thungetna, tua ciangin ah inn ah mimal kim ah maw, inn ah nong thunget, na thungetna uh ciangin ah zong thungetna hong phawksak un, damna Topa in hong piaksak ngiat nang a liam mate ci in ah tua hong gen nuam hi, lungdam. A min pen maw, Khup Lian kici hi maw te, Khup Lian hi ei. Halleluiah. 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 Tuni a kikhawm mimal khat sim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Den a lawmnu i a pawlak khat, ama za kha lo hi in ci in ah, mangngilh hiam aw, company te phaizana a hang pen ama koi teng pan lai tung hiam thei lo maw, tha 10 tha, October tha bei in ah, khoisei khan lut kik ding ci in ah na za uh e maw, company te in ah. Tua dan za ciang a, tua zong dam pan in ah, tha 10 tha bei ciang a, khoisei khan lut kik ding ci za ciang a, ahi dan bel piang thei kei, kingak zo nawn lo ding ci a, tua dan ahi in ah. Tua teng pen siamahnu, inn siamahnu in ah hong dong in ah, tua dan tha 10 tha ciang a, khoisei khan lut kik ding ci dan a om hiam? Hong ci in ah, tua dan om kei, 24 ni appointment om, ni 9 ni appointment om, tua ciang bek hi ka ci ciang a, tua teng hong ngensak ciang in ah company te i le ko kikal a thu a nawngkai pak om hang a maw, company te in ah ko kam pan hi lo, a koi teng pan hiam thei lo maw, tua dan om hang a, amau in ah, tua dan le ko ngak zo nawn lo ding, hong phaiza ding hi ung ci in ah, tua dan a hong phaiza suak ven maw, ahi zong in ah a thu teng pen a mantak in ah a thei kik ciang in ah, nasep na ngei mah lut thei kik ding maw. Tua dan in ah, zan ning a ni zong, ka makaipa tawh kiho in ah, nipi khuavak ni ciang kon ning hi ka ci hi in ah, okay, okay, hong ci in ah. Tua hong piak kik Topa tungah zong a thak in ah lungdam ngiat ing. In ah, Topa kammal pulak ding in ah hong zawn nuam sawnsawn lai ngei, hun te ciat to ta hi zong in ah, a masa in ah Topa hoih hi, kei le ka innkuan sung ci ni maw, thum vei maw. Thum vei ci ni e le, khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. A pulak mimal khat sim Topa in ah, pulak zaza Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang khat hong zawn nuam lai ngei. Topa hoih hi a pawlpi sungah ci ni maw, thum vei maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa